Oke bosku, kembali lagi bersama saya Jinda Channel Official. Kali ini saya mau pasang klakson seperti ini. Ini harganya murah, plus modul. Ini seperti ini. Kabel 3 ini ya. Belinya di aplikasi itu ya, online. Dulu sama klakson nggak sampai 200, ya sekitar 200-an lah. Langsung saja kita pasang. Tuh klaksonnya sudah terpasang ya. Tapi harus nyopot ini, harus dicopot karena di klakson yang baru itu sudah ada switchnya. Oke bosku, ini sudah terpasang. Mari kita coba yang tanpa modul ya. Nih modulnya sudah terpasang, kabelnya lewat sini. Ini kabel dari atas tadi, dari modul. Ini plus dari aki ke modul, dan ini yang keluar modul. Yang hijau ini nanti dapat sini. Ini masa sini. Ini sebenarnya klaksonnya selangnya nggak terlalu panjang, nggak apa-apa, cuman ini memang sisa. Mari kita coba. Yuk coba. Yuk. Murah tapi nggak murahan. Oke.